je miya o ghotona ghoti thamani, a jaga o chwng nukjakha chini parani agini tongnai chairman Mukesh Chandra, bo Facebook rogo kwbangma jaga post khaikha, chwng aro nukjakha, aro bo post khaimani je Tipra Mothani borok lama kasui bwthana naimani hinwi bo post khaio. Omo hai rok samani belai kheno chaya. Chini Tipra Motha rok tabuk ponto chini para amchai rogo chwng jotono tong kwchang cha kwchang pal baksa khai tonglai tongo. Omo hai kebengmung je kok silchamung borok rimani omo belai kheno chaya kwlaio. Aboni bagwi ang bongno koijao jate phainai bwskangni salogo omo hai teibo kunu kok silchamung rok ta sathuk. Omo hai saya hwnkhe belai kheno kaham wngnai. Purbo Singisora ADC village ni Mokesh hinwi bumung tongo. Miya o chini takhuknwini bepar twiwi ya hwnwi o jaga o chwng kunu rajniti ni matter ya. Aro chini viral khaimani chini Tipra Mothano chini hamya silchawi viral khaimani mobile o. Obo jotono sara Tripura ni borok nukjak. Abo kintu kunu rajniti ya su. Abo ang chwng personally chwng takhuknwini bepar. Aro o kunu rajniti ni kwrwi. Tini abtwi hai khe game thwngna nai tongo. Oi Mokesh Chandra song. Abo kunu Tipra Motha ba nini INPT ba nini bibinno nini da abtwi rok hinwi kwrwi chwng. Chwng takhuknwini bepar abo miya borok phaikha chuwak nungnani hinwi ayang o duniani chuwak nungwi ya hwnwi phaikha. Phaiya hwnwi dogano phaiya hwnwi bibinno ebe jemon naki abo tei basa priyog khaima bo chap maya. Phaikha khe ah jaga kuno borok bai bo walaina naikha abo nailiya bui amtwi rokno nogo phaikha khe ang nogo personally attack khaina naio. Hwnkhe abo ani bihik bwsano olo khe chirik laikha khe phaikha khe lama phaikha khe ang bo nije phaikha phaima bisingtwi bo ani takhuk Subram Debbarma ang bai kaisa kok kata kati wnglai kisu bo daga chopa wnglaikha chwng takhukni bepar aro kebo wngya hwnkhe bo kwlai borok kisa suk dukhu mankha na abtwi rok abo ang saimaya. Hwnkhe aboni bisingtwi aro game thwngna naio. Tini ah jaga o mobile nugo. A para ni borok joto saimano o jaga o kunu rajniti ni matter ya chwng. Borok miya o takhuknwi walalaikha bo. Ai chwng saimaya. Ai borok tini phungo chwngno nuhunkha. Nuhunkhe phaidi chwng to mohai mohai obostha. Chwngno salai rwdi. Dai chwng para protibesi hisabwi okra rok hisabwi chwng phaikha. Borok takhuknwi walalaikha. Tangwi walalaikha, swnglaimani chwng sao, borok sao bo chuwak nung phai ba bobai bobai o rajniti kok rokno tisawi hinkha, bwtani nogo thangwi nok rok swbaina naikha, ei se hamla rok khaina naikhe bwta bai kisu doska dos wnglaikha. Wnglaimani pore abo bongni bepar, bwta bohimni bepar. Hwnkhe ang abono sao, sana naio tei kisa kok. Jara o bwta bohim walaithani rajniti o jahate jorito khaiyai elaka basi chwng jotono tongnai, ekhane tongnai rajnitik to chiro jibon thangya. Ebong chwng khai para protibesi elaka basi chwng ekhane tongna nango. Oborokno jahate rajnitik o khichongyai. Nijera hinwi aboni hinwi phaiwi phaiya deng, phaikha deng khe ang khub kaham. Bongno ang takbo ekdom kaham hinwi mone khaio, phaitung obo hai rajniti ta thwngtung. Please subscribe Borok Post for latest news and updates. Follow Borok Post in borokpost.com, Facebook and Twitter.